Guys, hinkhe tini hinkhe khe, tini hinkhe kunu vlog rok ya do, kaisa Dok Raja ni bagwi tini khe tamni sanai Dok Raja ni bagwi content kaham tubuphaio ang Dok Raja ni bagwi, Dok Raja tamo ma khe content maya rogwi tongkha na, nini bagwi ang content tubuphaijak ta uanadi nwng. Nwng kaham no video khaidi, daily no video khaidi, nwng tai duniya o bwrwi nukliya, ani bagwi se ano se nuksugo ba, ano mang khai tongdi nwng. Thwiyasano ano ta pokdi nwng, nono aswkno asirwad rw do, asirwad rwi tongo nono, nwng ani video mano khaimangno subscriber bo bairwna sidi, nwng nini tei kunu pha kam kwrwi kha. Hwnkhe hai dolok ano bo khatung baikha norok, ang bo norok khatung baikha, onek no miss khaikha, tamni sama khe time rok maliya video rok khainani, aboni bagwi norok bo bahai tongbai sabaidi, hwnkhe video no naisajak khe like, comment, share, hwnkhe subscriber khainani ta pokdi dolok, hwnkhe omo khe Dok Raja ni bagwi sibi se, Dok Raja o video no naiphikhe khe aboni pore khe bo roast khaithwng, ang bono roast khaina bagwi ang bini bagwi content kaham kaham ma naitugo, ani bagwi ang bini bagwi sibi se naituk sio tabuk hwnkhe. Tini hwnkhe Dok Raja no ani mwkhang botra hamri rw phaidi Dok Raja. Omo tamo kwlai khe sakadi. Nwng bai roast khaijaya hwnkhe khe ani din rok, tamo sana ani din rok kaham thangya. Nwng nini video ang joto pura nini video kaisa kwrwi khulugwi naikhe nwng khali ani video mang phunugo. Ang tabuk pant bo phunukya, bra bo phunukya, nwng ano video khaina bo loisa rwdi. Nwng kisa kheno bai pant phunuknai, bai pant phunuknai. Nwng ano ta pant kanjak da nuk, pant phunukma da nuk. Ang pant phunukya, ano pant phunuk phunuk hwnwi nai tei waisa roast khaikhe khe nono nogo phaina ratri se pant ang. Bar bar sai tongo, over khe video ta khaidi. Bar bar sachuk ang nono ta khaidi, ta khaidi, ta khaidi khe nwng ani video no mang khaio ko bini kok samano kisa khwnai video do norok bo tabuk ang nono bini kok phunukna nai tongbaidi norok bo. Ano roast khaikha, ang bo roast khaina bagwi ma phaikha do. Norok naibaidi. Bwrwi pant phunuknani video. Naibaidi bo khus khaikha ano bo. Dolok naibaidi. Bini pant phunukmani se sariya kho. Onek hit koran wng tongo pant phunukmani. Nwng ano roast khaina jolio na. Nwng bo khainai ang, nwng tamo khaimano tong. Joker nai karo. Da, nini biya yongla gabing biya hai hwnda. Nwng dancer rwno bo nwng mwsai phunukdi. Ang lengta khe mwsao, nwng lengta khe mwsai mano. Nwng mwsai mankha le, nwng bai jit khairw ang. Challenge rw, challenge. Pura guarantee. Nwng ang lengta khe mwsakhe, nwng lengti khe mwsanda mwsadi. Tabuk ang Dok Raja no mwsai phunuknai nai tongbaidi do. Omo gan gun kwrwi jotto. Bahai wngkha sadi ang mwsamani Dok Raja. Ai bai ni sabo sabo pant chana muchung, pant motom suna muchung comment khaibaidi, ang bo motom surnai nangno pant kangsa kangsa. Bini pant mwnam Tripura bahai pant no sabo sabo motom suna muchung comment khaibaidi. Pant onek custom mwnam pura. Era ani pant no mwnam mwnam hinwi sado, bwswk ani pant motom sujak. Pura bai. Ekbar pant motom. Ekbar pura Lux sabon bai sujak kho. Sabsa motom sunani pant. Pura motom motom ani pant. Ani pant mwnam mwnam hwno, nwng ani pant no motom motom sukoba ko motom suni di. Ekbar pant motom. Nini pant aswk da motom na, ani pant bwswk motom motom saiman bwswk ang ri kaham kaham khe pant motom motom sui kano saidaman. Kha ani pant bwswk motom, ani pant mwnam mwnam hinwi sao. Nini saichung pant motom suinala nini pant ta motom. Ani pant bwswk motom nai naidi. Nwng saichung motom suinai nini pant bwswk mwnam pura swtwi bura bahai pura buwa jemon buruwa bahai wng tongkhana bini pant a pura khaisuak mangwi tongkhana abagwino bo buini pant mwnam mwnam hinwi sao. Nini pant rok motom suinala waisa thangwi nai nini bising ba suinai di nwng.